bhâi ta' èlem karaddhu, jhâ' la ribâ, jhâ'. Ta' barokah. وما المظنون بعلامة فهو مال السلطان وعماله. Dhâddhi tandhâ-tandhâna dhunnya ghânèka dhunnya ribâ kalabân tandhâ. Nèka dhunnyana sultan, sultan nèka pamarènta'an. Nya'-bânnya' nèka ribâ dhunnya. Sangkana. Masa nèka kan dhin rakyat karo sè kala'. Dhin sè. Sampè' ka pongghâbân, pegawai-pegawai, ya. Karo nya'-bânnya'an, ribâ sè bânnya'. Èngghi mon ngala' adhârep ka naghârâ ta' masalah. Kor pajhujhur ngala' adhârep ngajhâr, jhâ' maso' rang-rangrang. Dhisik, anu, pakonsekuen, anu, maso', parutin maso'. Kita rang maso' ribâ kèya sè kakan, karo. Masalah naghârâ ollè dhi kamma, bâdâ ta' tao, sè pentèng sampèyan ngala' adhârep kan sanèka jhâ' Madhurâ. Ta' masalah, karo. Sè maksod, sè kalowar dâri pamarènta'an pèssè, karo. Anapa ma' ribâ? Sabâb ka seluruh sè bâdâ neng Indonesia nèka milik rakyat pola. Lha, pamarènta'an hak ngalola èbâghi ka rakyat. Sanèka jhâ'. Coma nèka la dhibi' haram dhâddhi ribâ, karo. Ngala' sanyamanna. Padâ ghun ngalola, ngalola kan ngala' adhârep padâ. Kan sanèka. Kodhu bâgi rata ghânèka sè bhender. Milik rakyat, karo. Kabbhi dhin rakyat. Dhâddhi, masana Imam Ghazali cè' pon ta' kasokan ka dhunnya ghânèka. Iyâ ghânèka polana jhâlânna ghânèka. Masana Imam Ghazali pon ta' kasokan, polè mangkèn. ومال من لا كسب له إلا من نياحة. Otabâ artana orèng sè ngala' tangèsan ka mayyit, karo ribâ kèya dhunnya. Ongkos, ngala' ongkosan kon nangèsè mayyit pas nyongkos sanèka. Karo ta' ollè. Otabâ dhunnya ollèna ajuwâl mabu'ân. أو بيع الخمر. Ta' ollè kèya. Otabâ hasèlla dangdut sè èkaollè, ta' ollè kèya. Otabâ hasèlla nyolèng, hasèlla juwâl solèng, bân nobè solèng, ribâ karo. Hasèlla dhunnya. Seluruh alat in-mainan sè èharamaghi èjuwâl, hasèlla ribâ. Dhâddhi, makè la ngala' èpalaèna ca'-oca'an, pagghun semma'an ka ribâ. Karo pon kalakowan ribâ narè, ajuwâl enga' ghânèka. Ajuwâl bu'-mabu'ân. Ta' bisa parcajâ. Otabâ ngakan atabâ kopan, karo. Dhunnya èwakopaghi, pas sè ngala' bânnè ta' andi' bâgiyân hak wakop. Ta' ollè kèya, karo. Dhâddhi kodhu ngastètè odi' nèka. Sè alako parkara sè ribâ sanèka. Dhâddhi ngaonèngè bhârâng halal panèka wajib, halal haram nèka wajib. Jhâ' kalako bhârâng haram. Ollè ta' jujur, sapa padâ kan. Jellip ta' bân orèng ètèmbhângan, padâ kèya. Ngèco' tana, ngèco' bângkèt karo padâ. Bânnya'. Ngala' sanyamanna orèng ngèco' bângkèt karo. Èpakalongaghi paghi neng arè kiamat. Sampè' kapèng pètto' èkalongaghi ka orèng, tana karo. Ajuta'an ton gini, adâlilana ton ka bâbâ. Sè èkalongaghi anapa? Èkala' ghâmpang jâ orèng, ngala' ngallè toran tana karo padâ. Orèng mon pon kadhung alako kalèro, alako bhârâng ribâ, nè malarat beccè'na. Beccè'na nè malarat. Cuma ta' atobât ta' bisa, ghi. Mon atobhât sè ongghuwân, bisa. Lha, jhâ' atobhât ongghuwân, rèpot manossa nèka. Soalnya atobhât usaha bâdâ ghuru. Sè ta' sadar orèng jhâ' kodhu bâdâ ghuruna atobhât. Jhâ' sè ngaonèng cara atobhât jhâ' bâdâ ghuru nangès orèng. Sè ta' ngèdhing bhertah. Ta' onèng cara atobhât sè bânnya'. Na' bânnya'an urusan ka dhunnya kabbhi, kamurniyan ta' èpakè ghi' pangajiân, kamma jhâ' ka dhunnya kabbhi alur. Iyâ ta' bisa mon sanèka. Mangkèn ora pangajiân 1000 taon, pagghun metta. Yèn ta' èkalako, pa' ka bengkon. Laghun mang lako ngajhi. وما الفرج؟ الله أعلم. رب فاجعله مجتمعنا غايته حسن الختام واهدنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام.